sorng haeqv deix mbuo nyei fai? Mbuo nyei, mbuo yiem nyei dorngx dauh hnamv deix nyei nor, se daaih, o, gengh buatc sorng camv nyei, yiem mbuo gengh ndaangc dingh buangv nzengc wuov, miev zungv mangc mv buatc miev oc, zengv hoz deix nyei. Nor, laaic duqv gorngv nziex ganh norm dorngx yaac duih hoz deix nyei. Mv gunv hnangv nor mbuo duqv taux naaiv daaih, a'hneiv laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. A'hmuangx mbuo yaac duqv maaih yietc norm longx haic nyei orn-lorqc nyei qangx caux jienv jiu-baang jiex yiemc gong-mienh duqv juangc jienv nyanc donx laengz gong-mienh nyei zipv nyei hnaangx. Yiem naaiv maaih deix gauh camv deix duqv daaih mv baac maaih deix mv duqv daaih. Dongh mv duqv daaih wuov deix yaac oix laengz zingh jiex yiemc mbuo nyei jiu-baang nyei gong-mienh za'gengh longx haic. Mbuo gapv zunv saauv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo gapv zunv gorngv waac orn hnyouv doic, mbuo gapv zunv juangc jienv nyanc hnaangx, fong nyei jiu tong, taan hnyouv bun doic naaiv gengh longx haic. Mbuo mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux duqv, mv baac yietc nyungc mbuo haih zoux duqv longx se laanh juangc jienv taan sienx fim bun doic, laanh juangc jienv ceix mbuo nyei sienx fim. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux. O, gauv mbuo mingh taaih deic nzuonx daaih niaa orqc. Diex norm leiz-baaix jiez gorn Sunday School oc. Ih hnoi yie mbuo jiez gorn daaih nor mv baac yie heuc gau mbuo mv haic. Diex norm leiz-baaix dongh wuov piatv daaih hoqc ndau wuov nyei class 201, 201, se gorngv taux hnangv haaix nor hlo benx lingh wuonh nyei domh mienh. Nor yiem norm horngc mbuo hoqc taux hnangv haaix nor hlo benx lingh wuonh nyei domh mienh. Dongh wuov maaih hnyouv oix hoqc wuov deix gunv bieqc a'hneiv zipv nyei. Nor mbuo gauv mbuo yaac nzuonx daaih nor longx aqv. Mbuo jiez gorn tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo maaih yietc nyeic nyei fu-sux Ziouv. Zaangc Diex aac, yie mbuo ceng Ziouv, yie mbuo taaih Ziouv oc. Yie mbuo lungh ndorm haih nyie, haih jiez sin, m'zing haih mangc duqv buatc, m'normh muangx duqv haiz, mbungv daux mbungv nyatv yaac ndau wuov nyei nqoi bun yie mbuo haih jiez sin haih zoux gong bieqc cuotv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo yaac duqv leiz-baaix dorngh mbienc haic bun yie mbuo daaih taux yaac maaih douz-jorm mbienc, yaac maaih wuom-jorm longc, duih mbiungc yaac mv liemh yie mbuo, borngz nziaaux yaac mv buonc yie mbuo. Yie mbuo duqv nzieqc nzingx nyei, mv maaih haaix nyungc dongh yie mbuo zuqc mbungh, zuqc gamh nziex taux buoqc zaangc nyei jauv, bungx nqoi nyei leiz yie mbuo duqv zipv nzoih. Laengz zingh haic Zaangc Diex, bun jiu-baang mienh muoz doic duqv gapv jienv ih ndorm oix buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei singx nzung, yaac yiem yie mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo maaih yietc nyeic nyei fu-sux meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Norm mbuo yietc zungv jiu-baang mienh jiez sin daaih, sou jienv buoqc zaangc nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex orqc. Ninh hingh jiex daic nyei qaqv. Aamen nyei fai? Ninh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Ninh hingh jiex zuiz. Aamen nyei fai? Ninh hingh jiex daic nyei qaqv. Ninh hingh jiex mienv nyei hungh, Saadaan orqc. Ziouv Yesu hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, ninh hingh jiex daic nyei qaqv, dongh mbuo nziaamv nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, maiv gunv yie benx domh zuiz-mienh, ninh heuc yie yiem mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Cuotv qiex baaux mbui nyei. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, wuom da'faam, yie nyei maengc za'gengh baengh orn. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, biaux duqv douc naanc duqv bungx doic. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu puix duqv mbuo ceng. Yesu kungx meih puix duqv maanc muotc maiv mienh ceng Ziouv naaiv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, tov jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyutc yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zuqc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyutc yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo, meih yietc liuz heuc jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyutc yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yietc jauv za'gengh yienc yie. Weic yienc yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyutc yietc liuz ceng. Haa^le^lu^yaa, mbuo nyei ceng faaux taux tin-dorngh yietc liuz ceng Tin-Hungh mangc gouv mangc. Ih zanc mbuo gapv jienv daux gaux. Mbuo souv jienv zueiz jienv yietc duqv oc. Bun mbuo nduov wuov mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac daux gaux weic fongc horc aqv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm benx longx haic nyei qangx bun yie mbuo Ziouv aac, weic zuqc yie mbuo duqv souv jienv naaiv, duqv zueiz jienv naaiv, yietc zungv nyei benx yietc buangv, yietc juangv nduov wuov hmien, hmuangv doic, nduov wuov yietc zungv nyei gapv jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh yaac jangx taux Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo Ziouv aac. Fih hnangv nyei bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei gong, jangx taux ganh dauh, jangx taux ga'naanh nyei mienh, jangx taux mv gaengh hiuv Yesu nyei mienh. Ziouv aac, norm ziangh hoc bun yie mbuo a'hneiv yiem yie mbuo nyei hnyouv, jangx taux ninh mbuo, jangx taux Ziouv nyei hnamv ndongc haaix, bun yie mbuo camv ndongc haaix nyei camv oc Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv nyei sin, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo ziangh hoc nyei Tin-Hungh oc, yie nyei daaih, mbuo nyei nzuonx, Yesu nyei longc nzengc nyei maengc. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin, bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn, dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei yie njang, tengx yie zoux, yie kouv haic, yie maux haic, yie nzengc qaqv. Jiex domh nziaaux, jiex lungh muonz, dorh yie mingh lorz buatc jangx, ken yie mbuox nernh nyei Ziouv dorh nzuonx biauv. Yie nyei maengc kouv haic, nernh nyei Ziouv, tov yiem fatv dongh yie nyei maengc oix lamh nzengc. Muangx yie nyiemv, haiz yie heuc, zaux hei ndorm ken jienv yie, ken yie mbuox nernh nyei Ziouv dorh nzuonx biauv. Nernh nyei Ziouv ken yie nyei buoz. Nernh nyei Ziouv ken yie mbuox, dorh yie yangh, tengx yie zoux, yie kouv haic, yie maux haic, yie nzengc qaqv. Jiex domh nziaaux, jiex lungh muonz, dorh yie mingh lorz buatc jangx, ken yie mbuox nernh nyei Ziouv dorh nzuonx biauv. Yie nyei maengc kouv haic. Yie nyei maengc kouv haic, nernh nyei Ziouv, tov yiem fatv dongh yie nyei maengc oix lamh nzengc. Muangx yie nyiemv, haiz yie heuc, zaux hei ndorm ken jienv yie, ken yie mbuox nernh nyei Ziouv dorh nzuonx biauv. Ziouv Giduc sung ninh nyei buoz daaih tengx yie. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Sung buoz se gorngv mbuo haiz mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh daaih tengx mbuo ih ndorm ninh nyei hatc maaz, ninh nyei singx, ninh nyei qaqv, ninh nyei sung buoz cuotv daaih tengx yie. Yie dingh laaih weic maaih gunv, maiv duqv jiex hungh jienv mingh daaih. Mv baac Ziouv sung buoz cuotv daaih tengx yie. Ziouv Giduc sung ninh nyei buoz cuotv tengx yie ih ndorm. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Yie dingh laaih weic maaih gunv, maiv duqv jiex hungh jienv mingh daaih. Mv baac Ziouv sung buoz cuotv daaih tengx yie. Aengx baaux zuqc longc ih ndorm bun mbuo zipv Tin-Hungh nyei qaqv daaih tengx mbuo. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Yie dingh laaih weic maaih gunv, maiv duqv jiex hungh jienv jienv mingh daaih. Mv baac Ziouv cungx buov cuotv daaih tengx yie. Mbuo baaix buoz laengz zingh Tin-Hungh. Ninh nyei domh qaqv ninh liuz guangc mbuo, ninh haaix zanc yaac sung ninh buoz. Longx hnyouv haic mbuo duqv maaih dorh nzung guanh tengx mbuo mbenc hnyouv, mbenc mbuo nyei lingh wuonh. Taux ndaangc mbuo muangx Ging-Sou, nzung nyei waac gengh maaih eix leiz longx haic. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo cuotv seix daaih, daaih hungx jienv deic nyuoqc mingh hnangv, hungx jienv daic nyei jai, daic nyei horngz mingh. Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, ken mbuo nzuonx, fingv mbuo, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv mbuo mingh nyei dorngx naaic maiv tengx mbuo aqv, setv mueiz daaih maiv duqv njoux aqv. Ninh ganh daaih njoux mbuo. Ih ndorm nyei Ging-Sou waac aengx borqv jienv jiex daaih yie duqv taan mbuox mbuo yietc norm houx-dauh gorngv taux fin-mienh. Fin-mienh se haaix nyungc? Mbuo mangc mbuo zuqc maaih biei kang hnangv, mv baac se gorngv zoux yietc nzunc zunh nor ndaauv deix, oix zuqc bun nqoi daaih zoux i douc fai i kang. Ih ndorm mbuo aengx borqv jienv mangc da'nyeic caux da'faam kang gorngv taux fin-mienh se haaix nyungc. Hnamv daaih mienh muoz-doic jangx duqv nyei, jiex daaih camv norm leiz-baaix aqv. Yie gorngv taux fin-mienh yiem haaix daaih. Yie dorh mbuo mangc taux fin-mienh yiem haaix daaih. Liuz aeqv, mbuo mangc taux fin-mienh se haaix nyungc. Ih ndorm mbuo oix mangc da'faam caux da'feix fin-mienh mau nyei dorngx. Mbuo hnamv daaih nziex fin-mienh maiv dorngx mau. Fin-mienh gengh henv haic nyungc-nyungc, ndo wuov nyei maaih nzoih nzengc aqv. Mv baac yie dorh mbuo mangc taux fin-mienh corc maaih mau nyei dorngx nyei. Liuz aeqv, setv mueiz daaih mbuo mangc taux fin-mienh nyei gong-bou. Fin-mienh nyei gong-bou. Mbuo mangc taux ndo wuov nyei fin-mienh mau nyei dorngx. Fin-mienh mbuo hiuv duqv gorngv fin-mienh maaih mau yietc norm dorngx, fin-mienh haih zuqc nduov baamz zuiz. Fin-mienh haih zuqc nduov baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv fin-mienh cing-nzengc njang-laangc nzueic yiem wuov tin-dorngh. Mv baac maaih dauh fin-mienh bieiv, ninh oix fih ndongc hnangv Tin-Hungh. Ninh oix duqv fin-mienh buoqc zaangc ninh hnangv Tin-Hungh. Liuz aeqv, ninh ganh maaih mbienh mbeux hnyouv. Ninh ganh nyei hnyouv mauv nyei, hanc nyei, oix longc nyei, zorqv zoux bun ninh ganh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz mv daan naaic hnangv, ninh yaac aengx nduov camv haic nyei fin-mienh caux jienv ninh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv fin-mienh yietc nyungc ninh mau nyei jauv se hungh hec nyei zuqc nduov, hungh hec nyei zuqc nduov baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc yiem ndo wuov nyei Ging-Sou yiem ziex norm dorngx. Jiex daaih mbuo aengx mangc fin-mienh ganh maiv haih dingc hnyouv zoux haaix nyungc. Fin-mienh ganh maiv haih dingc hnyouv zoux haaix nyungc, weic zuqc fin-mienh maiv zeix ninh mbuo ganh daaih. Fin-mienh maiv haih zeix ninh mbuo ganh. Fin-mienh se Tin-Hungh zeix daaih. Hnangv nor, Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv maaih ziex nyungc ndo wuov nyei ninh mbuo haih zoux weic ninh mbuo ganh, mv baac fin-mienh benx yietc nyungc ninh mbuo, Tin-Hungh zeix daaih ninh mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Ninh mbuo kungx zoux ei Tin-Hungh paaiv nyei waac. Ninh mbuo kungx zoux ei Tin-Hungh paaiv nyei waac caux paaiv nyei lingc, weic zuqc ninh mbuo benx muangx waac nyei mienh, benx muangx waac zeix daaih nyei ga'naaiv. Fin-mienh maiv maaih yietc liuz nyei qaqv. Fin-mienh maiv maaih yietc liuz nyei qaqv, fai fin-mienh mv maaih dongh wuov maiv haih suei nyei qaqv. Janx waac gorngv limited in power. Fin-mienh nyei power naaic limited. Fin-mienh nyei qaqv naaic ndau wuov nyei, mv zeiz hnangv Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv mau. Tin-Hungh maiv kuonx. Tin-Hungh yietc liuz maiv mau. Tin-Hungh yietc liuz maiv kuonx. Tin-Hungh maiv zuqc hitv kuonx. Mbuo baamh mienh qiemx zuqc hitv kuonx. Tin-Hungh maiv qiemx zuqc hitv kuonx, maiv mau, maiv maaih nzengc nyei qaqv, maiv maaih kouv nyei qaqv hnangv mbuo baamh mienh wuov. Mv deix naaic benx orv sin nyei ga'naaiv haih gunv duqv zuqc. Tin-Hungh benx doz. Liuz hnangv naaic qaqv nyei jauv maiv haih gunv maiv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic fin-mienh se maiv maaih naaiv nyungc qaqv. Maiv maaih dongh wuov maiv suei, maiv haih nzengc nyei qaqv wuov, fin-mienh maiv maaih naaic. Tov zuiz. Gorngv mbuo mangc Ging-Sou, mbuo haih mangc yiem Laauc Yaangh Ging-Sou da'cietv zaang taux camv norm dorngx nyei gorngv taux qaqv. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh, fin-mienh maiv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Fin-mienh maiv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Fin-mienh nyei knowledge naaic limited. Fin-mienh hiuv nyei jauv naaic zoqc. Maiv, Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv duqv mbu'ziex, ninh mbuo hiuv mbu'wuov. Dongh Tin-Hungh mv bun ninh mbuo nyei, ninh mbuo mv maaih dorngx mingh hoqc hiuv. Ninh mbuo mv maaih dorngx aengx jaa cong-mengh camv faaux. Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei qaqv, bun ninh mbuo nyei za'eix, bun ninh mbuo nyei gong-bou mbu'ziex, ninh mbuo maaih mbu'wuov hnangv. Hnangv nor mbuo se buatc taux gorngv fin-mienh maiv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo yaac buatc fin-mienh maiv maaih yietc liuz haih nzengc fai haih suei. Fin-mienh nyei qaqv naaic haih nzengc, fin-mienh haih suei. Maaih ziex dauh fin-mienh se gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo mingh caux Saadaan mborqv jaax, ninh mbuo mv haih mborqv mv hingh Saadaan. Mienv Lucifer, Saadaan, mienv nyei hungh naaic ciouv haic, henv haic. Maaih ziex dauh fin-mienh ninh mbuo mingh mv haih doix-dekc caux Saadaan mv duqv. Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv dauh baav ndo wuov nyei yiemc baav fin-mienh dongh maaih qaqv maaih lingc, haih doix-dekc duqv Saadaan. Yiem Ging-Sou mbuo buatc maaih i norm mbuox. Maaih norm mbuox Michael, maaih norm mbuox heuc Gabriel, naaic janx nyei lorqc, mienh nyei liemh zeih hnamv maiv cuotv. Mv deix i dauh fin-mienh mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo nyei mbuox, ninh mbuo gengh maaih qaqv maaih lingc. Tin-Hungh paaiv ninh mbuo mingh zoux nyei gong naaic Saadaan laanh mv duqv. Saadaan ndo wuov doix-dekc mv duqv, dangv mv duqv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv fin-mienh se ninh mbuo maaih suei nyei qaqv. Hnangv nor Saadaan, Tin-Hungh zeix daaih benx yietc dauh nzueic haic nyei fin-mienh. Liuz wuov setv mueiz daaih ninh oix, ninh haih maaih suei nyei. Ninh suei haaix dauh? Suei dongh zeix ninh daaih wuov dauh. Hnangv nor dongh mbuo, ih dorh mbuo mangc taux mienv, mienv se ndo wuov yietc benx fin-mienh Tin-Hungh zeix daaih. Hnangv nor mienv benx tiuv hnyouv waaic, liuz wuov benx Saadaan, benx mienv njiec baamh gen. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh maiv haih hingh Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix ninh, Tin-Hungh bun jienv lingc, bun jienv qaqv ninh, haih duqv mbuoqc wuov, ninh duqv mbuoqc wuov hnangv. Tin-Hungh oix mietc ninh haaix zanc, Tin-Hungh haih zoux duqv. Mbuo buatc yiem ndo wuov Ging-Sou yiem Laauc Yaangh, Laauc Yaangh Ging-Sou da'cietv zaang da'yietv yiemc, mbuo Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, nqa'haav yie buatc biei dauh fin-mienh souv jienv ndau-beih nyei biei bung gorqv, hatc jienv biei bung nyei nziaaux. Mbuo buatc fin-mienh haih hatc nziaaux. Naaic za'gengh maaih qaqv maaih lingc camv haic nyei. Baamh mienh mv maaih haaix dauh haih hatc duqv nziaaux, mv maaih haaix dauh haih dangv duqv nziaaux. Mv baac Tin-Hungh bun fin-mienh maaih qaqv maaih lingc haih hatc haih dangv duqv nziaaux, weic maiv bun nziaaux buonc ndau-beih fai koiv fai haaix nyungc ndiangx. Hnangv naaic, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo, meih mbuo nyei buonc gong aeqv, mingh hatc nziaaux hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo daaih haih hatc duqv nziaaux hnangv. Se gorngv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo aengx mingh hatc douz nor, Tin-Hungh oix zuqc aengx bun qaqv ninh mbuo, meih mbuo mv daan hatc nziaaux hnangv, meih mbuo yaac hatc douz duqv. Tin-Hungh bun nyei lingc ninh mbuo, ninh mbuo ei wuov zoux. Hnangv nor mbuo buatc Tin-Hungh paaiv gong bun fin-mienh zoux naaic cing nyei, maaih yietc nyeic nyei. Liuz aeqv, yiem jiu-baang oc, mbuo yaac maaih ziex yiemc gong-mienh. Mbuo yaac maaih ziex yiemc gong-mienh. Yietc yiemc gong-mienh mangc jienv ninh mbuo nyei gong zoux, wuov yiemc gong-mienh mangc jienv wuov yiemc nyei gong zoux, maaih yietc nyeic nyei, horpc nyei. Fin-mienh maiv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Fin-mienh maiv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Meiv-Guoqv nyei waac gorngv limited knowledge. Fin-mienh hiuv nyei jauv maiv nzengc. Mbuo bangc yiem Ging-Sou, Matv^taai Sou 24 zaang 36 yiemc, fai Maako 13 zaang 32 yiemc. Mbuo buatc taux gorngv fin-mienh maaih ziex nyungc fin-mienh maiv hiuv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, wuov norm hnoi, naaiv se gorngv taux nqa'haav hingv nyei jauv, dongh wuov Tin-Hungh oix daaih yienc lungh ndiev nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv taux wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh hiuv, liemh tin-dorngh nyei fin-mienh maiv hiuv ni. Yiem tin-dorngh nyei fin-mienh caux Tin-Hungh yiem wuov, buoqc zaangc Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh paaiv ninh mbuo mingh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mv baac ninh mbuo liemh maiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix zoux nyei wuov ndaangc hingv nyei sic. Tin-Hungh maiv biux mengh liuz ninh mbuo yaac maiv hiuv. Tin-Hungh mv bun ninh mbuo mengh baeqc, ninh mbuo yaac maiv hiuv. Mbuo baamh mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh mv bun mbuo hiuv liuz aeqv, mbuo yaac maiv hiuv aqv. Yiem Ging-Sou nyei mbuo hiuv duqv mbu'ziex mbuoqc wuov hnangv. Aengx cuotv liuz Ging-Sou aengx maaih camv gau, gengh maaih camv haic Tin-Hungh nyei za'eix, dongh wuov Tin-Hungh zungv maiv haih biux mengh bun mbuo. Mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv maiv haih corngh mv duqv. Baamh mienh nyei nqorngv-famv maiv haih zipv mv duqv. Baamh mienh nyei nqorngv-famv maiv haih hungh hec bieqc hnyouv. Mbuo mangc Laauc Yaangh Ging-Sou. Laauc Yaangh Ging-Sou naaic gengh aqc gau, aqc duqv bieqc hnyouv gau. Maaih ziex nyungc ziex kang jauv-louc, ziex yiemc gong-bou benx cuotv. Ninh mbuo hoqc Ging-Sou ndo haic nyei, hiuv duqv Gikc waac, hiuv duqv Hipv^lu waac ndo haic nyei, mv baac corc mv bieqc hnyouv Ging-Sou longx. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix laauc yaangh, oix mbiaangx yaangh nzengc, ninh gem jienv fai dingc ziangx nyei za'eix bun mbuo baamh mienh, bun nzengc mbuo nor, mbuo gengh zipv mv duqv, maiv mengh baeqc yietc deix aqv. Nor, fin-mienh, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hiuv nyei jauv naaic, ndau wuov nyei mv toux, mv hnangv Tin-Hungh hiuv duqv toux nzengc. Da'feix, mbuo buatc fin-mienh nyei gong. Fin-mienh nyei gong. Fin-mienh nyei gong se gauh camv benx ndau wuov buoqc zaangc Tin-Hungh. Fin-mienh nyei gong gauh camv benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem Singx Nzung Sou 148 zaang da'nyeic yiemc, Hipv^lu Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc. Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih gauh camv benx buoqc zaangc ninh, benx maaih ziex baeqv ziex cin ziex waanc nyei fin-mienh yiem tin-dorngh. Baaux nzung kuv muangx haic, nyienz lorh nzox, patv lorh nzox daanh baah, dongh wuov mbuo baamh gen baamh mienh liemh maiv maaih nyei jaa-sic, dongh wuov mbuo liemh hnamv maiv taux, liemh maiv maaih mbuox gorngv. Dongh wuov buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jaa-sic, mbuo baamh mienh cuotv za'eix daaih mbenc duqv nyungc baav, mbuo cuotv mbuox hnangv naaic hnangv. Yiem tin-dorngh mbuo mv buatc jiex nyei, mbuo liemh mv hiuv duqv ninh nyei mbuox. Mingh taux wuov mbuo haih buatc. Maaih ziex yiemc mienh, nziex haih biomv ndongh nux fai patv daanh baah fai, ndau wuov biomv nzatc fai zoux haaix nyungc dongh wuov mbuo baamh mienh mv maaih nyei mbuox wuov, yiem tin-dorngh mbuo haih duqv buatc. Fin-mienh nyei gong se gauh camv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo aengx buatc Tin-Hungh ninh ndo wuov nyei bun fin-mienh, ninh paaiv fin-mienh mingh dingc zuiz bun doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh bun fin-mienh mingh dingc zuiz dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo mangc yiem Loz-Ging Sou maaih ziex norm dorngx, dongh wuov I^saa^laa^en Mienh ganh doix-dekc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh camv. Laengz zingh maaih jiu-baang mienh korv-lienh yaac ndo wuov ging hnyouv taux zunh doz mienh. Mbuo buatc yiem Ging-Sou maaih deix Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh daaih hnangv haaix nor. Tin-Hungh mbuox fin-mienh mingh mietc ninh mbuo. Fin-mienh gengh mietc ziex dauh. Maaih deix Tin-Hungh mbuox fin-mienh mingh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maaih deix Tin-Hungh ganh gorngv heuc ndau morngx nzuih, ndau liemh zeih morngx nzuih daaih naqv dongh norm ziangh hoc naqv, ndo wuov jiex baeqv nyei mienh. Naaiv Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh dingc zuiz dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei wuov deix. Mbuo mangc yiem Hipv^lu Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc. Tin Deic Douh 19 zaang, mbuo buatc taux Tin-Hungh bun fin-mienh mingh buov, mingh mietc Saa^ndom Zingh, mingh mietc Saa^ndom caux ndo wuov nyei yiem naaic norm mungv nyei zingh nyei mienh. Tin-Hungh paaiv ziangx yietc dauh yietc dauh fin-mienh mingh zoux nyei gong. Maaih deix Tin-Hungh paaiv yietc guanh nyei fin-mienh. Zien-zien naaic Tin-Hungh mv zuqc paaiv fin-mienh guanh. Yietc dauh hnangv, maaih qaqv maaih lingc zoux ziex nyungc mbuoqc horngh haic nyei jauv aqv. Mbuo aengx buatc Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh dingc baamh mienh nyei zuiz yiem da'nyeic Zunh Doic Douh 32 zaang maaih ziex norm dorngx. Dingc zuiz nyei jauv mbuo mangc Hipv^lu da'yietv zaang da'cietv yiemc. Gorngv taux fin-mienh wuov zanc Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh bun ninh nyei fin-mienh benx nziaaux, yaac bun ninh mbuo bou, yaac bun ninh nyei bou benx douz-mbietc. Tin-Hungh haih paaiv fin-mienh, maaih deix fin-mienh mingh benx nziaaux, benx nziaaux daaih dingc baamh mienh nyei zuiz, benx nziaaux-jieqv, benx nziaaux-zunc daaih buonc biauv mbaang fai ndo wuov nyei zoux cuotv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, dingc baamh mienh nyei zuiz. Baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh, baamh mienh doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh haih bun laanh baav fin-mienh mingh benx nziaaux, benx domh nziaaux, domh nziaaux-jieqv, domh nziaaux-zunc. Yie mv gorngv ih zanc mbuo buatc nyei ndo wuov nziaaux-jieqv fai nziaaux-zunc, dongh wuov zoux waaic mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem Louisiana ziex norm ziex norm dorngx wuov. Naaic yie mv gorngv naaic fin-mienh, Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh zoux deix gong, yie mv gorngv taux naaic. Mv baac fin-mienh zoux nyei gong se yiem Tin-Hungh bun paaiv ninh mbuo. Se gorngv Tin-Hungh oix hinc ninh qiex jiez nyei ga'qiex, liuz heuc fin-mienh zoux benx domh nziaaux cuotv, fin-mienh haih zoux domh nziaaux cuotv. Heuc fin-mienh zoux nziaaux-zunc mingh taux haaix niouv, taux haaix biauv niouv mbaang nzengc, ndiangx baeng ndutv nzengc, fin-mienh maaih deix qaqv, maaih deix banh zeic haih zoux duqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh paaiv daaih. Tin-Hungh paaiv daaih nyungc-nyungc baamh mienh donv mv duqv, mv maaih haaix dauh haih dangv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Yaac bun ninh nyei bou benx douz-mbietc. Tin-Hungh aengx mbuox yiemc baav fin-mienh benx douz-mbietc, mingh buov naaiv deix mienh, mingh buov naaiv norm mienh, mingh buov naaiv norm mungv. Saa^ndom Zingh zuiz hlo haic, mingh buov, mingh mietc nzengc mv deix mienh, weic zuqc ninh mbuo za'gengh waaic dingc Saa^ndom Zingh naaic ndo wuov nyei gauh camv waaic jiex se benx dongh saeng. Dongh saeng nyei zuiz gengh hiaangx yiem Saa^ndom Zingh lorh-hlopv gauh mv fungc aqv. Gengh lorh-hlopv haic. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv fin-mienh benx paaiv mingh liuc leiz Tin-Hungh nyei gong, mingh dingc zuiz dongh wuov Tin-Hungh heuc mingh dingc zuiz nyei mienh, fai mingh dingc zuiz dongh Tin-Hungh heuc mingh dingc zuiz nyei dorngx. Tin Deic Douh 19 zaang da'yietv yiemc, mbuo buatc Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh dingc Saa^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei zuiz. Mbuo mangc Ging-Sou gorngv, wuov deix i dauh fin-mienh, mv nzunc naaiv ndau wuov nyei mingh mietc naaiv ndau wuov Saa^ndom caux Go^mo^laa Zingh, Tin-Hungh paaiv i dauh. Dorngx baav yietc dauh, dorngx baav ziangh guanh nyei. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh paaiv i dauh fin-mienh mingh buov mingh dingc Saa^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei zuiz. Da'yietv yiemc mbuo buatc, wuov deix i dauh fin-mienh mingh taux Saa^ndom Zingh wuov zanc, lungh maanz-hmuangx aqv. Lotv zueiz jienv wuov zingh gaengh ndaangc. Yietv buatc ninh mbuo i dauh, ninh jiez sin mingh zipv, ziouc puoqv njiec ndau. Tin-Hungh paaiv i dauh fin-mienh mingh donv Lotv, mbuox ninh taux Tin-Hungh oix dingc, oix mietc mv norm zingh nyei zuiz. Ninh mbuo zoux nyei zuiz hiaangx taux tin-dorngh mi'aqv. Ninh mbuo zoux nyei zuiz zueiz haic nyei nziaaux mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh siouc mv duqv baamh mienh zoux nyei zuiz nyei nziaaux. Liuz aeqv, Tin-Hungh ndongc haaix zungv oix zuqc mietc nzengc, yaac paaiv i dauh fin-mienh mingh liuc leiz. Mbuo aengx buatc yiem Tin Deic Douh 19 zaang 23 mingh taux 24, aengx borqv jienv mingh. Lotv mingh taux So^aa Zingh wuov zanc, mba'hnoi cuotv daaih aqv. Ziouv liemh zeih bun zieqc jienv douz nyei hungh. Hungh se dongh wuov, mv zeiz benx hungh diex wuov nyungc hungh. Se gorngv janx waac nor mbuo gorngv benx ndau wuov nyei, benx ndau wuov noun, dongh wuov hungh peux fiu wuov nyungc hungh wuov. Yiem gu'nguaaic lungh njiec So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Mbuo yiem 24 wuov, Ziouv liemh zeih bun zieqc jienv douz nyei hungh yiem gu'nguaaic lungh njiec So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Naaiv aqv, fin-mienh. Tin-Hungh bun fin-mienh dorh douz njiec. Tin-Hungh bun fin-mienh benx douz. Fin-mienh tauv qiex taux haaix, douz zieqc taux wuov. Fin-mienh ndaix jiex haaix dauh nor, haaix norm dorngx, wuov norm dorngx douz zieqc. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv, mbuo gengh gamh nziex haic Tin-Hungh. Setv mueiz daaih Tin-Hungh oix dingc baamh mienh nyei zuiz naaic, ninh haih mbuox dauh baav fin-mienh, camv dauh fin-mienh, meih mbuo benx nziaaux, meih mbuo benx douz. Fin-mienh mingh taux haaix, douz zieqc taux haaix, nziaaux buonc taux haaix, douz hiaangx taux haaix. Tin-Hungh oix yienc mv norm lungh ndiev, Tin-Hungh oix dingc baamh mienh nyei zuiz, hungh hec haic bun Tin-Hungh zoux. Mbuo yiem jienv Tin-Hungh nyaangc mbuo, Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo, bun jienv qangx mbuo baamh mienh goiv hnyouv. 25 yiemc, buov mietc nzengc wuov norm horngc zaangc nyei zingh, liemh mienh liemh ndau cuotv nyei yietc zungv ga'naaiv. Weic haaix diuc Tin-Hungh mv buov mienh ganh hnangv, yaac aengx liemh wuov norm dorngx nyei ndau wuov nyei miev lorh haaix yietc zungv ndau wuov nyei buov zieqc nzengc? Weic zuqc zuiz-mienh la'hlopv haic zoux nyei sic, daix mienh nziaamv njiec ndau, daix mienh nziaamv njiec guoqv miev, baamh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec ba'laqc la'hlopv cuotv mingh, caaiv taux haaix wuov deix dorngx yaac la'hlopv. Tin-Hungh yaac siou maiv duqv, nyunc maiv duqv. Hnangv naaic, baamh mienh nyei nziaamv njiec taux miev, njiec taux ndau, gox taux Tin-Hungh. Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv liuz, maiv daan mietc wuov deix mienh hnangv, liemh jienv wuov deix ndau wuov nyei miev lorh haaix ziex nyungc Tin-Hungh mietc nzengc. Maiv buov qui, za'gengh zorqv buov qui nzengc mingh wuov nyungc. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo mv gamh nziex baamh mienh lorqc. Baamh mienh haih zorqv mbuo nyei maengc, baamh mienh haih daix mbuo nyei sin, mv baac mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, liemh sin liemh lingh wuonh Tin-Hungh haih dingc duqv. Dongh mbuo henv nyei ziangh hoc gunv zoux, mbuo ndaatv ngaengc nyei ziangh hoc gunv ndaix gunv mingh. Maaih norm ziangh hoc ndaatv haih mau, maaih norm ziangh hoc mbuo nyei qaqv haih nzengc, maaih norm ziangh hoc mbuo nyei za'eix haih nzengc. Dongh wuov mbuo bueix jienv yiem ndau wuov ndie-sai biauv maiv haih dongz, ga'sie hnoi hnoi wuov, wuov nzunc mbuo maiv haih zoux yietc nyungc. Kungx oix zuqc jangx taux mbuo nyei zuiz. Kungx oix zuqc ndau wuov nyei nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mv gunv dongh wuov norm qangx da'faanh meih goiv hnyouv, Tin-Hungh yaac bun qangx meih aengx goiv nzunc hnyouv, aengx ndau wuov nyei nyiemc meih nyei zuiz yiem wuov duqv. Mbuo yietc zei mangc Ging-Sou, yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, yietc zei camv, mbuo baamh mienh yietc zei horpc zuqc gauh gamh nziex, yaac horpc zuqc gauh taaih Tin-Hungh, yaac horpc zuqc gauh longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, yaac horpc zuqc longc hnyouv gauh gan longx Ziouv Tin-Hungh. Mbuo aengx buatc Tin-Hungh bun fin-mienh orn hnyouv caux tengx Yesu. Hnyouv wuov, tov zuiz ndortv zuqc wuov, ndortv zuqc norm hor, ndau wuov nyei. Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh bun fin-mienh mingh orn hnyouv caux tengx Yesu, dongh Yesu benx yietc baeqv gouv baamh mienh nyei ziangh hoc, Yesu yaac mau. Tin-Hungh yaac paaiv fin-mienh mingh tengx Yesu, mingh orn hnyouv Yesu. Mbuo buatc yiem Getc^se^maa^ni Huingx. Yiem Getc^se^maa^ni Huingx, yiem Lugaa, yiem mbuo nyei Ging-Sou ndau wuov, wuov projector hnangv haaix nor mingh mv bei, mv baac gorngv mbuo mangc Ging-Sou, Lugaa 22 zaang 43 yiemc, Maako 14 zaang 32 taux 42 yiemc, mbuo buatc Yesu ninh nzauh kouv gau. Ninh mingh, laengz zingh, laengz zingh leiz tengx yie zorc, haaix zanc ndau wuov nyei, bungx ndortv nzaangc nor leiz tengx zorc siepv nyei. Mbuo buatc Yesu ninh gengh mun hnyouv haic. Yesu nzauh haic. Yesu ndoqc haic. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh maaih qangx ndoqc, maaih qangx haiz ganh lengh lengh wuov, haiz ndau wuov nyei haiz nzauh gau, Yesu yaac nzauh. Yesu yaac maaih ndoqc hnyouv. Ninh yaac za'gengh maaih qangx ninh mau camv haic. Hnangv naaic dongh Yesu mingh daux gaux yiem Getc^se^maa^ni Huingx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh buatc ninh nyei Dorn yiem jienv wuov ndoqc ndoqv nyei caux Zaangc Diex gorngv waac daux gaux. Zaangc Diex yiem tin-dorngh mangc njiec buatc ninh nyei Dorn mv lauh aqv, za'gengh zuqc buangh siouc kouv haic, hniev haic nyei qangx, dongh benx die nyei mienh mangc mv duqv wuov, paaiv fin-mienh mingh, meih mingh orn hnyouv yie nyei Dorn. Yie nyei Dorn ganh yiem wuov huingx ndoqc ndoqc nyei. Ninh maaih ziex dauh sai-gorx mv baac maiv maaih yietc dauh mbienc ninh. Ninh njoux duqv mienh camv camv gau mv baac maiv maaih haaix dauh haih mingh njoux ninh. Ninh ganh ndoqc ndoqc nyei caux yie gorngv waac yiem wuov huingx. Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh orn hnyouv Ziouv Yesu. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh tengx Yesu, dongh wuov ninh zei 40 hnoi 40 muonz maiv nyanc ga'naaiv nyei ziangh hoc, Saadaan seix duqv ninh hniev gau. Saadaan dorh ninh mingh ziex norm dorngx, ziex norm dorngx, nduov Yesu baamz zuiz, dorngc Tin-Hungh. Liuz za'naaic piatv Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo lungh ndiev mienh wuov. Mv gunv hnangv nor, Yesu yaac hingh jiex Saadaan nyei guv guaix za'eix. Liuz aeqv, setv mueiz daaih, Tin-Hungh yaac paaiv fin-mienh mingh mbienx Yesu yiem wuov, mingh orn hnyouv Yesu. Mbuo aengx buatc Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh orn hnyouv Maa^li^yaa caux Yosepv. Maa^li^yaa caux Yosepv duqv Yesu daaih, yungz duqv Yesu daaih, ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic camv gau. Maaih jienv sin hnangv, zuqc mienh saax-yaev, zuqc mienh gorngv ziex nyungc nyei waac, zoux bun ninh mbuo oix zuqc nyaiv camv gau. Liuz yietv yungz duqv Yesu daaih hnangv, yaac oix zuqc biaux maengc dorh jienv Yesu biaux ziex norm dorngx, biaux ziex norm dorngx, biaux ziex nzunc ziex nzunc nyei ndaamv muonz bienx seix ndau wuov nyei, dongh yiem jienv ndau wuov mbuo gorngv haaix nyungc, dongh wuov mbuo yietv yungz gu'nguaaz daaih, dongh wuov daauh norm hlaax naaic mbuo heuc dangh yiem hlaax laengz zingh. Yiem jienv yiem hlaax nyei ziangh hoc horpc zuqc hitv kuonx bun buonv-sin maaih maanc henv aqv, maiv duqv dingh. Maa^li^yaa maiv duqv yiem dorng ndau wuov ninh nyei yiem hlaax nyei ziangh hoc oix zuqc biaux, oix zuqc biaux maengc nyei. Yosepv caux jienv Maa^li^yaa oix zuqc biaux maengc weic Yesu. Ganh nyei sin corc zeiz siang gau, mv baac oix zuqc ndaamv muonz bienx seix nyei biaux ziex norm ziex norm dorngx. Ninh mbuo kouv, ninh mbuo mau. Ninh mbuo hnamv daaih maaih ziex nzunc hnamv taux gorngv, aav, naaiv gengh se wuov Tin-Hungh aac, zoux haaix nyungc mv bun ganh dauh ndaam norm ga'naaiv buix, bun yie mbuo i hmuangv ndaam norm ga'naaiv buix. Yie hnamv daaih Maa^li^yaa caux Yosepv ziex nzunc ninh mbuo hnamv taux mv deix jauv, weic zuqc ninh mbuo benx baamh mienh. Tin-Hungh yaac bun fin-mienh mingh bov mbeix ninh mbuo. Tin-Hungh yaac mingh orn hnyouv ninh mbuo i hmuangv yiem mbeix. Hnangv naaic mbuo buatc fin-mienh, Tin-Hungh zorng-mbenc ninh mbuo mingh orn hnyouv, mingh ceix lengc jeiv nyei mienh. Mbuo aengx buatc fin-mienh mingh orn hnyouv caux tengx Yesu, dongh ninh yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc. Matv^taai Sou da'feix zaang 11 yiemc. Matv^taai Sou da'feix zaang 11 yiemc. Yesu ziouc dau, naaiv se dongh wuov Saadaan seix Yesu nyei ziangh hoc, seix duqv Yesu hniev haic nyei ziangh hoc. Baamh mienh nor mbuo baamz zuiz mi'aqv. Baamh mienh nor dongh norm qangx mbuo dorngc mi'aqv, maiv haih ngaengc mv jiex. Mv baac Yesu ngaengc duqv jiex. Da'10 yiemc, Yesu ziouc dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. 11 yiemc, mienv nyei hungh ziang naaic leih nqoi Yesu mi'aqv. Fin-mienh ziouc daaih liuc leiz Yesu. Mbuo buatc Saadaan seix gau Yesu setv mueiz daaih suei Yesu mi'aqv. Liuz aeqv, Yesu mau haic aqv. 40 hnoi 40 muonz maiv nyanc haaix nyungc. Ninh gengh mau haic aqv. Ninh nyei sin zaangc gengh mau haic aqv. Yie ganh yie zei duqv lauh jiex, buo hnoi buo muonz mv nyanc. Yesu 40 hnoi 40 muonz maiv hiuv duqv ninh taux norm ziangh hoc baamh mienh nyei buonv-sin naaic ndongc haaix mau mv hiuv aqv. Mv baac ninh za'gengh mau hnangv nor, Tin-Hungh hiuv duqv. Tin-Hungh aengx paaiv fin-mienh mingh liuc leiz ninh, mingh liuc leiz Yesu. Mbuo yaac buatc yiem wuov Getc^se^maa^ni Huingx, yiem Lugaa 22 zaang 43 taux 44, yiem Maako 14 zaang 32 taux 42, yie mv doqc nzengc mv baac yie caux mbuo mangc ndau wuov Lugaa 22 zaang 43 taux 44. Yiem naaiv, maaih dauh fin-mienh yiem tin-dorngh daaih hinc cuotv tengx qaqv Yesu. 43 yiemc, maaih dauh fin-mienh yiem tin-dorngh daaih hinc cuotv tengx qaqv Yesu. Ninh nyei buonv-sin, baamh mienh nyei sin mau haic aqv. Nziex ninh ganh zungv caengx ninh ganh mv jiez sin aqv. Fin-mienh oix zuqc daaih ken ninh jiez sin, caengx qaqv Yesu, bun Yesu aengx caengx qaqv jiez daaih, aengx cuotv qaqv jiez daaih. 44 yiemc, Yesu ba'laqc nzauh duqv kouv haic. Ni haaix dauh mv hiuv duqv nzauh fai? Yesu ganh maaih qangx ninh zungv nzauh duqv kouv gau. Aeqv, se gorngv mbuo nzauh, Yesu bieqc hnyouv mbuo. Mbuo nzauh nyei jauv naaiv horpc nyei, mv zuqc simv, mv maaih haaix dauh haih simv duqv cuotv taux nzauh nyei jauv. Nzauh nyei jauv tengx bun mbuo goiv hnyouv. Nzauh nyei jauv tengx bun mbuo fingx taux mbuo horpc zuqc zorc, horpc zuqc fingx nyei dorngx. Mv zeiz nyungc-nyungc nzauh nyei jauv benx waaic, weic zuqc Yesu ganh yaac buangh zuqc nzauh nyei. 44 yiemc, Yesu ba'laqc nzauh duqv kouv haic ziouc jaa longc qaqv daux gaux. Naaiv maaih norm dorngx njaaux mbuo. Yesu buangh zuqc nzauh duqv kouv haic nyei ziangh hoc, mba'nziu haih mbaaix nyei ziangh hoc, daux gaux ndau wuov nyei, mbuo nyei hanc siangx liemh jienv nziaamv zorpc jienv cuotv nyei ziangh hoc, gengh ndongc naaic nyei kouv, ninh aengx jaa daux gaux. Naaiv yaac njaaux taux mbuo, mbuo buangh zuqc nzauh nyei ziangh hoc, jaa daux gaux gauh camv. Buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mingh lorz Tin-Hungh gauh camv. Buangh zuqc kuonx hnyouv nyei jauv, mingh lorz Zaangc Diex gauh camv, lorz ninh gauh maac, daux gaux gauh lauh. Mv zeiz guaix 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 liuz aeqv, ndortv hnyouv namx hnyouv. Cuotv liuz hanc yietc norm yietc norm hlo nyei. Yesu nzauh nyei ziangh hoc ninh pou-tong mbuo cuotv hanc naaic. Se gorngv mbuo ndau wuov manc-manc cuotv qaqv naaic, ninh cuotv hanc naaic ninh mv hlo. Ndau wuov nyei ninh gan wuov mbuo nyei biei, mbuo nyei sin zaangc naaic maaih biei buangv nzengc. Ninh ndau wuov nyei hanc cuotv gan deix ndau wuov biei kuotv. Mv baac dongh wuov mbuo nzauh nyei ziangh hoc, meih zoux gong hniev nyei ziangh hoc, mbuo buatc mienh mbuo ganh nyei hanc naaic za'gengh cuotv daaih mbiuqc mbiuqv nyei. Yesu ninh nzauh nyei ziangh hoc, ndau wuov nyei cuotv mv deix hanc, hanc ndunh. benx haaix norm, cuotv daaih benx haaix norm, yaac ndiepv njiec ndau. Mbuo zoux gong nyei ziangh hoc mbuo buatc nyei oc, mbuo nyei haaix norm ndiepv njiec ndau naaic gengh dengx dangh mbuo zungv buatc nyei. Se gorngv njiec ndau wuov nyei nie-mbung, mbuo zungv buatc ndau wuov nyei nie-mbung zungv ziangx dongz nyei. Yesu nzauh nyei ziangh hoc hnangv nor, ninh nyei hanc naaic za'naaic benx ndau wuov nyei ziangh norm nyei fai ziangh ndunh nyei ndiepv njiec ga'ndiev ndau, bun cing gorngv ninh gengh nzauh duqv kouv haic. Mbuo aengx mangc jienv Ging-Sou mingh Lugaa da'1 zaang 29 taux 30 yiemc. Naaiv gorngv taux ndau wuov nyei fin-mienh orn hnyouv Yesu nyei jauv, caux ndau wuov nyei orn hnyouv Maa^li^yaa mbuo i hmuangv. Yiem naaiv ndau wuov nyei fin-mienh orn hnyouv Maa^li^yaa mbuo. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac, dongh wuov ninh liemh mv gaengh bueix jiex dorn, Tin-Hungh oix bun ninh maaih norm sin, ndau wuov nyei oix zuqc zipv norm ga'naaiv-buix naaiv. Ninh haiz siang gau bun ninh, ninh mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih zipv duqv. Naaiv mbuo haiz Maa^li^yaa nyei waac. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac liemh zeih hnyouv huaang nzengc, hnamv maiv hiuv fin-mienh weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv mv bei. 30 yiemc, fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, Maa^li^yaa aac, meih maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Fin-mienh daaih buangh mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc, se gorngv dingc zuiz zorqv zuiz nor, fin-mienh nyei qiex zungv seix deix nyei. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc maaih ndau wuov nyei fin-mienh daaih orn hnyouv nyei ziangh hoc, fin-mienh longc sienc nyei qiex bun Maa^li^yaa, Maa^li^yaa aac, maiv dungx gamh nziex oc. Maiv gunv ninh gengh gamh nziex gau sin zinx nzengc, hnamv maiv mengh baeqc, mv baac fin-mienh orn hnyouv ninh, dungx gamh nziex, dungx gamh nziex. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih. Hnangv naaic Maa^li^yaa ziouc duqv zipv orn hnyouv, duqv zipv hnyouv qaqv weic fin-mienh mingh orn hnyouv ninh. Mbuo aengx buatc ndau wuov nyei fin-mienh mingh orn hnyouv Yosepv. Matv^taai da'1 zaang 20. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv. Ninh hnamv taux oix tuix Maa^li^yaa, weic zuqc ninh gorngv ziangh mi'aqv. Ninh mv duqv caux Maa^li^yaa gapv sin, mv baac zoux haaix nyungc Maa^li^yaa maaih norm sin jiex daaih. Hnangv naaic, baamh mienh nyei hnyouv hnamv ninh ndongc haaix zungv maaih hienx nyei jauv, ninh maaih mv zingx bun yie, ndongc haaix yaac maaih m'jangc dorn caux ninh gapv sin cingx daaih haih maaih gu'nguaaz yiem baamh mienh nyei nqorngv-famv corngh nyei jauv. Tin-Hungh hiuv. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih box mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Yosepv yietv duqv haiz fin-mienh nyei qiex mingh orn hnyouv ninh, mingh kuinx ninh, porv mengh jauv-louc bun ninh muangx liuz, Yosepv duqv zipv hnyouv qaqv daaih liuz aeqv, maiv tuix Maa^li^yaa, maiv guangc Maa^li^yaa. Da'feix, mbuo buatc fin-mienh bun hnyouv qaqv baamh mienh. Fin-mienh dongh wuov mbuo baamh mienh caa zuqc hnyouv qaqv, mbuo qiemx zuqc orn hnyouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun fin-mienh daaih orn hnyouv mbuo, bun hnyouv qaqv mbuo. Mbuo buatc Apc^laa^ham. Mbuo buatc Apc^laa^ham nyei auv, Saalaa, duqv zipv orn hnyouv yaac duqv zipv kuinx nyei waac. Fin-mienh mingh orn hnyouv, mingh kuinx ndau wuov nyei Haagaa. Haagaa se ndau wuov nyei Saalaa nyei nouh, benx yietc dauh ninh nyei ndau wuov nyei nouh beiz. Liuz aeqv, ninh mbuo i dauh maiv horpc doic. Daaih ndau wuov nyei Saalaa zunc ninh nyei m'dauh nouh biaux. Zunc ninh nyei m'dauh nouh ndau wuov biaux liuz, ninh caux jienv ninh dorn, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo buatc ninh caux jienv ninh dorn mingh gau, yiem yietc norm dorngx ninh mbuo nyei wuom nzengc aqv, mv maaih wuom hopv aqv. Ninh zorqv ninh dorn an jienv wuov haav go nyei, leih ninh go nyei weic zuqc ninh benx maa, ninh yaac jaang nqaatv mv maaih wuom hopv, ninh dorn yaac mv maaih wuom hopv, mv baac ninh benx maa ninh haiz maiv haih mangc jienv ninh nyei dorn jaang nqaatv gau ndau wuov dangx qiex daic. Mbuo benx domh mienh, Nyungc baav ndau wuov mbuo haiz mangc duqv, mv baac nyungc baav naaic mbuo haiz mangc mv duqv. Haagaa maiv haih mangc jienv ninh nyei dorn jaang nqaatv dang qiex daic liuz ninh yiem lengh go nyei. Liuz fin-mienh hiuv duqv ninh ndoqc, hiuv duqv ninh nzauh, hiuv duqv ninh gengh mba'nziu haih mbaaix aqv. Tin-Hungh bun fin-mienh mingh orn hnyouv. Haagaa heuc ninh gunv nzuonx aqv, nzuonx mingh caux meih nyei ziouv zoux horpc. Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec. Ninh duqv zipv fin-mienh orn hnyouv nyei waac, ninh ziouc dorh jienv ninh nyei dorn nzuonx. Yiem naaiv mbuo buatc Tin Deic Douh 16 zaang da'7 yiemc, Ziouv nyei fin-mienh buangh Haagaa yiem deic-bung-huaang mingh Suwaa Zingh wuov diuh jauv nyei wuom-zingv hlen. Ging-Sou mbuox nyei dorngx naaic maaih ziex norm dorngx, ninh mbuo maaih dorngx mbiuv jienv mbiuv jienv bun ninh mbuo hungh hec jangx. Da'hmz, mbuo buatc Tin-Hungh, naaiv se gorngv taux fin-mienh nyei gong. Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh njoux mienh, mingh njoux mienh. Dongh yie gorngv taux daauh nzunc wuov, yie duqv mbuox mbuo taux gorngv yie duqv fin-mienh njoux yie nyei maengc camv nzunc nyei. Se gorngv oix gorngv muonc nor maaih camv nyei. Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv nyei mienh mbuo longx-longx samx mangc, ziex nzunc buangh zuqc daic maengc aqv. Naaiv za'gengh ei baamh mienh nyei jauv-louc buangh zuqc naaiv daic aqv. Mv baac zoux haaix nyungc haih siex duqv cuotv daaih, zoux haaix nyungc haih jiex duqv mv kang sic, haih jiex duqv mv norm dorngx corc zeiz mv daic? Naaic fin-mienh njoux meih mi'aqv. Fin-mienh tengx meih mi'aqv. Meih mv buatc fin-mienh, yie mv buatc fin-mienh hnangv, mv baac Tin-Hungh bun fin-mienh njoux mbuo mi'aqv. Fin-mienh njoux Lotv, yiem naaiv mbuo buatc fin-mienh njoux Lotv caux ninh nyei hmuangv doic cuotv ndau wuov nyei So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Ndaangc Tin-Hungh paaiv yietc dauh mingh buov mingh mietc, Tin-Hungh aengx paaiv yietc dauh mingh njoux mingh dorh cuotv. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv, maiv gunv mbuo yiem jienv norm baamh gen la'hlopv haic waaic haic nyei baamh gen, ndaangc Tin-Hungh oix mietc norm baamh gen, Tin-Hungh zungv oix bun fin-mienh daaih dorh dongh muangx ninh nyei waac nyei mienh, dorh ninh nyei baeqc fingx, dorh ninh nyei cien dorn cien sieqv, njoux ninh nyei cien dorn cien sieqv, liuz aqv, Tin-Hungh cingx daaih mietc norm baamh gen. Naaiv benx yietc nyungc mbuo nanv duqv jienv. Mbuo mangc naaiv ndau wuov ziex norm dorngx naaiv, ndaangc Tin-Hungh oix mietc haaix norm dorngx, Tin-Hungh zungv oix njoux ninh nyei mienh ndaangc. Tin-Hungh oix njoux ninh nyei baeqc fingx ndaangc. Hnangv nor mbuo yiem jienv naaiv Seattle, Washington Saengv, ndau wuov nyei maaih ziex nyungc la'hlopv nyei jauv benx cuotv. Mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei leiz-baaix dorngh yiem naaiv, mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem ga'hlen maaih ziex nyungc waaic haic nyei benx cuotv. Janx daaih zoux waaic gau, yiem ndau ga'hlen zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, mbuo maiv saauv aqv. Naaic mv zeiz mbuo nyei gong. Mbuo nyei gong muangx Tin-Hungh paaiv bun mbuo yiem nyei bouc, yiem jienv naaic mingh. Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei gong-bou zoux, ziepc zuoqv nyei zoux jienv mingh. Taux ziangh hoc Tin-Hungh buov, Tin-Hungh yienc mv norm mungv, mv norm saengv, Tin-Hungh oix bun fin-mienh daaih njoux cuotv ninh nyei baeqc fingx. Liuz aqv, ninh cingx daaih bun fin-mienh njiec daaih dingc zuiz. Mbuo buatc duqv nqaengc nyei yiem naaiv, ndau wuov Ging-Sou. Naaiv benx mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Da'luoqc, fin-mienh beu torngv baamh mienh. Fin-mienh beu torngv baamh mienh, mbuo haih buatc yiem ziex norm dorngx. Singx Nzung Sou 91 zaang 11 yiemc, ndau wuov nyei mbuo aengx haih mangc yiem Matv^taai Sou da'4 zaang da'6 yiemc, Lugaa Sou da'4 zaang da'10 mingh taux 11 yiemc, maaih ziex norm dorngx. Yie dorh mbuo mangc taux Singx Nzung Sou 91 zaang 11 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih, beu jienv meih, maiv gunv meih mingh taux haaix. Ni, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv gunv mbuo mingh taux haaix, Tin-Hungh paaiv nyei mienh, Tin-Hungh paaiv nyei bou, maiv gunv mbuo mingh taux haaix, yiem taux haaix, Tin-Hungh oix bun ninh nyei fin-mienh goux jienv meih, goux jienv yie. Singx Nzung Sou 34 zaang da'7 yiemc mbuo yaac buatc Ziouv nyei fin-mienh, Ziouv nyei fin-mienh beu jienv taaih Ziouv nyei mienh yaac njoux ninh mbuo. Ziouv nyei fin-mienh beu jienv taaih Ziouv nyei mienh yaac njoux ninh mbuo. Se gorngv mbuo benx taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih duqv Tin-Hungh paaiv fin-mienh daaih beu goux mbuo, yaac njoux mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv zeiz benx taaih Ziouv nyei mienh, maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo mv zeiz taaih Ziouv nyei mienh, Tin-Hungh mv paaiv fin-mienh daaih njoux mbuo fai beu mbuo. Hungh hec nyei bieqc hnyouv. Singx Nzung 37 zaang, 34 zaang da'7 yiemc. Ziouv nyei fin-mienh beu jienv taaih Ziouv nyei mienh. Taaih Ziouv nyei mienh yaac njoux ninh mbuo. Hnangv naaic dongh wuov taaih Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix paaiv fin-mienh daaih beu mbuo. Mv daan beu mbuo hnangv, taux mbuo daic maengc nyei ziangh hoc yaac njoux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo haih buatc Tin-Hungh hnangv nor njoux ninh nyei bou. Yiem wuov Ndaa^ni^en hungh hec nyei mv yiemc Ging-Sou mbuo buatc oc. Mbuo buatc taux ndau wuov Tin-Hungh yaac njoux, yie maaih norm slide piatv mi'aqv. Yiem naaiv, ndau wuov mbuo yaac buatc Tin-Hungh njoux Ndaa^ni^en, dongh wuov ninh zuqc zoi njiec yiem nda'maauh kuotv nyei ziangh hoc. Yiem Ndaa^ni^en da'6 zaang 16 yiemc caux jienv da'6 zaang 22 yiemc, mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor bun fin-mienh mingh njoux Ndaa^ni^en yiem nda'maauh nyei kuotv gu'nyuoz. Pou-tong nda'maauh mienh dorh ga'naaiv mingh zoi njiec, njiec mv taux ga'ndiev kuotv, ninh mbuo biu mingh hnapv betv nyanc nzengc. Mv baac Ndaa^ni^en njiec mingh, Tin-Hungh bun fin-mienh mv bun nda'maauh haih morngx nzuih, mv bun nda'maauh nyei nyiuv haih cuotv, bun nda'maauh nyei haaix baac, janx waac gorngv jaw, bun nda'maauh nyei haaix baac lock jienv, gapv jienv, maiv haih nqoi mingh ngaatc Ndaa^ni^en. Liuz aeqv, nda'maauh nyei nyiuv laic haic, bun nda'maauh nyei nyiuv hluotv muotv gu'nyuoz nzengc mingh. Ninh nyei haaix baac gapv jienv, lock jienv, maiv haih koi nqoi, maiv haih ngaatc Ndaa^ni^en. Ninh nyei nyiuv laic wuov muotv gu'nyuoz mingh, maiv haih nyau Ndaa^ni^en. Hnangv naaic mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ziex norm dorngx, ziex norm dorngx. Dongh mv deix mbuoqc horngh nyei sic naaiv, Tin-Hungh daaih haih zoux duqv corc zeiz zoux gauh longx jiex zinh ndaangc Tin-Hungh zoux wuov yaac maaih. Liuz mbuo yaac aengx buatc taux Tin-Hungh bun fin-mienh mingh njoux, mingh njoux yiem dongh daic maengc nyei dorngx. Mbuo haih buatc ndau wuov nyei Satlatv, Mesakv caux Apc^mbetc^nen^go, yiem Ndaa^ni^en da'3 zaang 19 mingh taux 27 yiemc. Zoi buo dauh mienh bieqc douz-kuotv, aeqv, mangc hungh diex mangc, maaih biei dauh, maaih da'feix dauh. M'dauh yaac benx fin-mienh. Ei Ging-Sou mangc, mbuo maaih deix yaac funx gorngv naaic benx Yesu, fai benx ndau wuov fin-mienh mingh njoux ninh nyei baeqc fingx. Da'cietv, mbuo buatc Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh mborqv hingh Saadaan. Naaiv yiem Laauc Yaangh Ging-Sou. Mbuo duqv doqc, mbuo duqv doqc deix taux setv mueiz. Se gorngv mbuo haih maaih buonc buatc nor, se mbuo daaih buatc. Gorngv Tin-Hungh daaih mv maaih buonc bun mbuo buatc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor. Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'7 taux da'8 yiemc. Wuov zanc yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv jaax nyei sic cuotv. Mi^kaa^en, Mi^kaa^en naaiv Michael, ndau wuov nyei, Janx nyei waac heuc Michael, mbuo mienh nyei mbuox, mbuo heuc daaih gorngv Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh. Ni mbuo mangc naaiv oc. Mi^kaa^en se benx domh bieiv wuov dauh, Tin-Hungh paaiv ninh benx domh bieiv liuz aeqv, ninh aengx maaih ndau wuov nyei baengh. Hnangv ndau ninh benx domh baeng-bieiv liuz aeqv, ninh maaih baeng-maanh gan jienv ninh mingh. Liuz ninh aengx maaih ndau wuov fin-mienh gan jienv ninh mingh. Mbuo mangc, Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov diuh jiu-hungh mborqv jaax. Wuov diuh jiu-hungh se Saadaan. Mi^kaa^en se dongh wuov Tin-Hungh paaiv mingh mborqv jaax bieiv wuov dauh. Liuz aeqv, caux jienv fin-mienh gan jienv Mi^kaa^en mingh wuov deix wuov camv nyei. Ninh mbuo muangx Mi^kaa^en paaiv ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh bun ziangx lingc Mi^kaa^en. Liuz aeqv, Mi^kaa^en paaiv fin-mienh hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo ei jienv Mi^kaa^en nyei waac zoux, ninh mbuo mingh mborqv jaax caux jiu-hungh naang fai wuov Saadaan. Jiu-hungh caux ninh nyei fin-mienh mborqv jaax. Jiu-hungh caux ninh nyei fin-mienh mborqv jaax, mv baac naaiv se caux ndau wuov Tin-Hungh nyei fin-mienh mborqv jaax, mv baac suei mi'aqv. Mv deix sic za'gengh benx cuotv. Taux ziangh hoc mbuo oix buatc Mi^kaa^en yiem gu'nguaaic lungh nanv jienv nzuqc ndaauv zaengh zaengh nyei, caux jienv ziangh guanh nyei fin-mienh hnangv mbuo mangc fangx nor, caux jienv ziangh guanh nyei fin-mienh oix ndau wuov dongh jauv njiec daaih caux Saadaan mborqv jaax yiem norm lungh ndiev. Norm ziangh hoc naaic gengh nyungc-nyungc lunx nzengc, maiv zeiz hungh hec lunx nzengc. Lungh ndiev maiv maaih taaih-baengh, maiv maaih baengh orn nyei, maaih ndongc haaix camv yaac nyanc mv kuv. Meih ndau wuov nyei maaih ndongc haaix longx yaac longc maiv jorm. Naaic norm ziangh hoc maiv maaih yietc nyungc maaih mueix, kungx nzauh heix jienv gorngv ndau wuov oix zuqc daic fai duqv cuotv singx maengc, haaix zanc daic fai oix zuqc diev ndongc haaix kouv cingx daaih daic. Dongh yiem naaic norm qangx nyei mienh zuov jienv gorngv, yie oix zuqc diev kouv ndongc haaix lauh cingx daaih daic. Aengx gorngv maaih maengc duqv njoux norm ziangh hoc naaic, maiv haih maaih haaix nyungc daaih njoux aqv. Kungx mborqv jaax, mborqv jaax, mborqv jaax, mborqv jaax hnangv. Meih mbuo mangc, se gorngv Tin-Hungh zoux nyei sic, Tin-Hungh dingc nyei jauv, ninh daaih benx hnangv wuov, baamh mienh maiv haih tiuv, baamh mienh maiv haih goiv yietc nyungc. Hnangv naaic mbuo buatc deix, mbuo buatc deix fin-mienh zoux nyei gong, Tin-Hungh hnangv haaix nor longc fin-mienh liuc leiz yiemc baav Tin-Hungh nyei gong, aeqv, ninh paaiv haaix dauh ndau wuov fin-mienh bieiv zoux ndau wuov mbuoqc horngh nyei sic. Nzutv nor, setv aqv, mbuo mangc, mbuo duqv juangc jienv mangc taux fin-mienh nyei jauv-louc camv nyei. Naaiv dorh mbuo aengx mangc nzamc dongh wuov mbuo yie zunh doz daauh nzunc. Liuz ih hnoi mbuo setv dueiv aqv. Dorh mbuo mangc taux fin-mienh se benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh caux buoqc zaangc nyei tin-cai. Maaih deix benx tin-cai buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih deix benx fin-mienh Tin-Hungh paaiv mingh liuc leiz ziex nyungc gong-bou. Da'nyeic, mbuo buatc fin-mienh se maiv maaih orv sin. Fin-mienh maiv maaih orv sin, maiv maaih nziaamv hnangv meih caux yie nor. Ninh mbuo oix mingh haaix yaac duqv, guon jienv gaengh ninh mbuo yaac haih bieqc duqv, forv jienv gaengh ninh mbuo yaac haih bieqc duqv, weic zuqc maiv maaih sin. Fin-mienh maiv zeiz yietc liuz yiem jienv. Fin-mienh maiv zeiz yietc liuz yiem. Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei hnoi-nyieqc ndongc haaix, ninh mbuo duqv yiem ndongc wuov hnangv. Tin-Hungh bun ninh mbuo ziangh hoc ziangx haaix zanc, ninh mbuo ziangh hoc nzengc mbuo wuov. Ninh mbuo mv zeiz yietc liuz yiem, mv baac Tin-Hungh yietc liuz yiem. Fin-mienh se maiv zeiz cing-nzengc nyei baamh mienh. Fin-mienh se maiv zeiz cing-nzengc nyei baamh mienh. Fin-mienh zeix daaih weic tin-dorngh caux weic ndaamv-lungh nyei gong. Baamh mienh zeix daaih weic naaiv ndau-beih nyei, ndau-beih nyei maengc. Hnangv naaic, fin-mienh nyei gong, fin-mienh zeix daaih weic tin-dorngh caux ndaamv-lungh nyei gong. Baamh mienh zeix daaih weic yiem ndau-beih, liuc leiz ndau-beih nyei gong-bou. Fin-mienh se mangc maiv buatc, hluo maiv zuqc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo buatc haaix dauh fin-mienh nyei fangx zeiv, mbuo haih buatc wuov dauh fin-mienh. Mv baac pou-tong mbuo mangc mv buatc, mbuo hluo mv zuqc. Mbuo nanv ninh maiv jienv, maiv haih wuonx ninh, maiv haih ndoh ninh. Fin-mienh se maaih camv haic dongh wuov mbuo liemh mv maaih waac saauv. Da'cietv, fin-mienh guai caux maaih cong-mengh camv nyei, mv baac maiv ndongc Tin-Hungh. Fin-mienh maaih cong-mengh guai, guai haic, haih zoux ziex nyungc, mv baac maiv ndongc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Fin-mienh maiv maaih hnyangx-jeiv. Mbuo baamh mienh maaih hnyangx-jeiv. Ndau wuov haiz maaih mienh gorngv buangv 60 liuz nor, haiz gorngv duqv mv nangc maaih lamh hnamv. Yie naaiv nyanc mba'hnoi ndortv hnaangx loh. Hnangv naaic haiz gengh haiz gorngv duqv nzauh gau. Mbuo baamh mienh gengh nyanc mba'hnoi ndortv hnaangx fai nyanc mba'hnoi cuotv hnaangx. Mv baac fin-mienh nyei, fin-mienh mv maaih hnyangx-jeiv hnangv mbuo baamh mienh. Da'juov, tov zuiz, fin-mienh maaih domh qaqv caux lingc ei Tin-Hungh paaiv bun. Fin-mienh maaih domh qaqv caux lingc ei Tin-Hungh paaiv bun. Hnangv naaic mbuo cai buatc maaih ziex dauh fin-mienh bieiv setv mueiz daaih oix mingh caux Saadaan mborqv jaax. Da'ziepc, fin-mienh tengx, fin-mienh kungx gorngv taux benx m'jangc hnangv. Yiem Ging-Sou mv gorngv taux benx m'sieqv, kungx gorngv taux m'jangc. Mv gunv mbuo buatc ninh mbuo waac fangx maaih m'sieqv nyei fangx naaic se daaih mbuo hnamv taux, mbuo yaac mv gorngv naaic ninh mbuo zoux nyei jauv jaav. Mv baac kungx gorngv taux Ging-Sou, Ging-Sou mv gorngv taux gorngv fin-mienh benx ndau wuov m'sieqv dorn, gauh camv kungx gorngv taux m'jangc. Fin-mienh se siepv haic. Tin-Hungh paaiv ninh mbuo daaih gauh siepv jiex mba'lingc, gauh siepv jiex mbuo nyei fai faah zoux gong wuov. Mbuo gorngv fai faah siepv haic aqv, mv baac fin-mienh corc gauh siepv. Yiem tin-dorngh yietc zaqc njiec baamh gen siepv-siepv nyei duqv, weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor bun ninh mbuo maaih qaqv maaih lingc. Fin-mienh zeix daaih weic orn-lorqc nyei gong. Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih weic orn-lorqc nyei gong. 13, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih liuc leiz ninh nyei gong, yaac tengx mbuo baamh mienh, njoux mbuo baamh mienh camv gau. Hnoi-hnoi muonz-muonz ziex norm dorngx, fin-mienh njoux mbuo lungh ndiev mienh camv haic. Mv zeiz nor, mienv Saadaan ndongc naaiv camv. Mienv ndongc naaiv camv, Saadaan yietc dauh hnangv lorqc, mienv camv gau. Mv maaih fin-mienh tengx mbuo, mv maaih fin-mienh njoux mbuo nor, mbuo lungh ndiev mienh mietc nyei jauv gauh camv. Ih jaax hnoi mbuo buatc mienh cuotv seix gauh camv, nzuonx seix gauh zoqc. Mienh nzuonx seix nyei gauh zoqc, cuotv seix nyei gauh camv. Corc maaih Tin-Hungh nyei qaqv yiem jienv naaiv, fin-mienh corc njoux jienv baamh mienh yiem ziex norm dorngx. Mbuo maiv zieqv, mbuo maiv nyiemc, mbuo maiv laengz zingh, setv mueiz mbuo maiv horpc zuqc buoqc zaangc fin-mienh. Maaih ndongc naaiv nyei longx nyei qaqv, maaih ndongc naaiv nzueic haic nyei za'eix, mbuo maiv horpc zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo maiv horpc zuqc buoqc zaangc fin-mienh, tov zuiz. Kungx horpc zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, dongh zeix fin-mienh wuov dauh Ziouv, yaac zeix mbuo baamh mienh wuov dauh Ziouv. Tov ih hnoi nyei Ging-Sou waac bun mbuo bieqc hnyouv taux fin-mienh. Jiex daaih yie dorh mbuo mangc taux mienv naaic haaix dauh, mienv zoux nyei gong hnangv haaix nor. Liuz mbuo longc i norm leiz-baaix ndo wuov nyei mangc taux fin-mienh nyei gong. Naaiv se tov mienh muoz zipv Ging-Sou nyei waac benx orn hnyouv nyei waac bun mbuo. Se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh oix bun fin-mienh njoux mbuo, dongh wuov mbuo qiemx zuqc njoux nyei ziangh hoc. Tin-Hungh oix bun fin-mienh dingc zuiz, zorqv zuiz, dongh wuov Tin-Hungh ganh dingc nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo